Assalamualaikum. Murbe. Waalaikumsalam. Ah, alhamdulillah. Ngapa gua mau ngajak ngebalang? Oh. Ini dia bintang tamunya, ya. Memetik jambu. Balang. Iya. Iya, boleh. Ambil, oh. Tapi yang ngasih tapi ya. Iya, makanya. Ya, orangnya, Mbak. Ya enggak. Gitu. Ya, kita yang punya. Iya. Kaget gue main mau lari aja. Ciki ngendot, hai gayung, tonton sampai habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciki ngendot, kembali kita di acara balang, hujan-hujan lagi. Hujan-hujan ini kita Kita pengen balang. kedatangan bintang tamu, Kita Balang Sangit, ke Banggung. Baut Otek. Buset, si Baut rumahnya gila, geblek dah. Hujan-hujan lagi nih ya. Yuk, kita mau nyari buah segala tetek bengek. Waduh, perjuangan dan hujan apa gimana sih lu? Hujan ketawa beng apa? Tapi kita tahan dulu kali ya. Bukan masalah tahan. Emang lu pawang hujan? Aduh, bagaimana ini? Mana rumahnya gobragan banget lah. Rosok banget ini. Iya, masih Indonesia nggak ini yang gue pikir? Oh, kalau masih ada baik kandang kambing. Kandang kambing masih ada. Oh, bang, bang, udah. Masih ada baik kandang kambing. Ada balik. Lalu gue neduh dulu bentaran dah. Hujan. Di sini kagak ada tukang ojek payung. Mana tempat enak banget loh buat latihan silat. Lihat deh. Tuh, adem banget ya. Jadi gimana nih, lanjut nggak hujan? Hah? Lanjut. Lanjut. Hmm. Ya udah lu jalan duluan ke sono. Oh, itu berasa tadi hujannya. Ini udah nggak hujan baru. Jadi berasa, Pak. Gimana kalau kita minta jambu sama dia kali? Jadi kita ngerujak ya. Mau cara ngerujak kek, kagak kek. Jadi coba sambar, Pak. Yang penting kita minta buah-buah. Iya betul. Dia kan banyak buat buah dia. Musang. Assalamualaikum. Murbe. Waalaikumsalam. Ah, alhamdulillah. Ngapa gua mau ngajak ngebalang? Oh. Ini dia bintang tamunya, ya. Memetik jambu. Balang. Iya. Iya, boleh. Ambil, oh. Jangan ngasongin pistol lah. Tetap aja ngasih tapi ya. Ribet poin. Iya makanya. Ya nggak apa-apa kalau mau ambil, Mak. Lagu setan nih. Boleh nggak ntar gua download? Boleh, boleh buat apa, buat bapak mah apa sih kagak di sini. Alhamdulillah. Namanya kita banyak kawan jadi mau buah tinggal minta. Kayak zaman dulu kita kan kaya akan buah. Betul. Di sini masih kaya akan Kalau buah. saya emang nggak hidup di zaman dulu kalau saya mah. Kebetulan. Emang apa? Ya, saya emang anak muda. Anak muda muka udah diwiron. Muka kayak tunggak. Punya puun, lebih keluar. Ya kalau masalah puun mah kebetulan ambil aja begitu ya, masalah buah-buahan. Ntar urusan kalau bokap datang lain cerita. Kalian cerita gue diserempong bapaknya apa gimana? Diserampang tadi gitu ya. Lu pan petik. Dia lu keluar ngapa? Oh, keluar. Iya, Temenin ya. keluar keluar mana dia? Keluar. Keluar inges. Lalu kita tungguin Baut store. Lu pakai store apa enggak? Ud, Hah? pakai store enggak lu? Store apa? Apa Baut store gitu? Enggak. Enggak. Beda. Ya mudah-mudahan jadi ya. Amin, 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 amin. Amin, amin. Kebetulan memang ada sedikit usaha kecil-kecilan, Mbak. Cuma belum diperkembangkan lagi. Apa itu? Apa ya? Genjer. Genjer, jual genjer berarti. Metik dah metik. Betik, betik, betik. Asal mau kalau di sini mau kalau masalah buah-buahan. Nah, Mana? Tadi gua ngeliat di Tuh, tuh, itu tuh, tuh. di sini mah, Mbak, Mbak. Mbak, kita bilangin ya, di sini mah buah apa gua ada. Buah jambu, klutuk, jambu air ada no. Jambu air punya orang tapi. Heeh. Kita carain Iya. aja cara. Apalagi kalau di sana di ujung ada yang namanya buah dada. Iya. Udah gua kan belum nikah. Nih, Ale. jambunya. Bapak kamera kelihatan di sini. Iya, kali-kalingan. Tuh. Kelihatan, Pak. Ini jambu asli nih ya, nggak bohong. Coba bisa makan di tempat langsung. Ya, iya, gua tahu. Maksudnya ini cara jambu merah kan? Jambu klutuk merah, merah. Jambu merah. Heeh. Ini buat obat demam berdarah nih, Bang. DBD. DBD. Heeh. BSD. BSD. Lu main Tangerang. Baik. Jauh. Mana nih? Ini bae udah kali ya? Ini mau jambu doang apa strawberry ada? Di Melon samping. ada melon. Hah? Melon. Melon mah enggak lagi belum nanam. Kalau strawberry apel gua jarang nemu. Kalau apel ada, apel. Tapi Ancoy. HP tuh, HP lu geragot. Kita petik kali nih. Ini boleh nggak dipetik? Boleh, Pak, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua. Orangnya, Mbak. Kita yang punya. Iya. Kaget gue main mau lari aja. Kan dulu sering banget gitu. Lambang kan. Oh, lu kayaknya merah banget. Boleh minta kali banyak ya. ini, no. Tiga biji. Banyak ini. Assalamualaikum, Pak. Minta jambu. Ih, tiga petir kali ya. Misalnya enggak. Pak, minta jambu setangkle, mah. Iya, enggak usah udah. Enggak, cara naik aja ya, Pak. Ini mau bari masuk Yusuf sih. Iya, bari konten. Boleh, boleh. Iya. Lu interaksi nggak ke depan gitu biar suaranya. Dibolehin ini, diizinin. Diizinin sama bapak. Nih, diizinin tuh udah. Alhamdulillah. Ya, kita mah buahnya. nggak boleh yang namanya nyolong-nyolong, nggak boleh. Nah, iya. Lagi zaman dulu juga, nih namanya konten balang. Konten balang itu jadinya kita mengingat masa kecil dulu. Benar. Masa kecil dulu kita paling bandel nyolong buah-buahan. Nyolong paling bandel tuh. Iya, kalau bocah sekarang segala gas, motor, TV, apa ini digondol. Garong itu mah. Iya, garong. Nah, iya. Pokoknya kalau mau buat buah, minta gitu. Kayak dulu mau ngerujak, Pak Haji minta jambu, ambil. Kalau Dia juga yang ngomong tuh. Ya, kita. Kalau nggak ada orangnya, Pak Haji minta jambu, nggak ada. Ya Allah minta buah, ya ambil deh. Iya. Pohon Allah Iya, ya. punya Allah, Ya punya Allah sampai 2 karung sama kita. Iya. Ya bang, Tek tek tek. Begini. Bisa tenang. Tuh, udah langsung. Malah pantatnya kering banget. Wah, lu cuy lu kemana-mana. Nggak apa-apa deh. Aduh, deh. Manahan merah-merah bisa nih. Apa? Banyak. Iya, emang sembut, Pak. Setangkle aja dah. Emang kalau makan buah-buah begini mah, Pak, kudu sama semutnya nih. Biar Gua kayak yang di konten gua yang ada yang orang ngerujak semut. Sebut kenapa Iya. ya dimakan. Biar sama pedes-pedesnya. Ini kali ini buah, ilah tuh, merah-merah benar. Gua mau begini aja tuh. Nggak naik. Ayo gue lihat. Setangkle. Ya. Ayo, Ah, gue turun lah. Ya. Nggak apa-apa. Itu bang tuh, kepala tuh. Nah, Itu depan tuh depan. nah ini nih. Itu tangkrenya tuh. Nggak apa-apa. Jambu. Nih, Pak. Nih. Oh, Cukup kali ya. Udah, Wan. udah. Udah. Nah, kita campur sama tape ya. Lu kan Iya ada tape nya, Pak. Nah. Nah, Dah, udah. dah. Dah. Pak, masih banyak ya, Pak? Itu kata Baba ya? Iya, Katanya, Mak. kata Baba ini. Wah, foto dong, Mak. Kita bilang makasih sama yang punya jambu. Ya. Aji Maisaro apa? Kameramen. Emang kalau artis mah beda. Kalau artis mah beda, ada apa yang minta foto begitu ya. Beda kalau saya makan. Artis Western. Enggak, lu adanya dulu di Latif. Lu tahu Latif Pikit gak? Iya. Dia dulu adanya di Latif Pikit. Buset. Iya, lu. Haci. Hati yang sebatang ini sempal. Iya, tahun berapa madu lancang. Yuk, kita ke sono ngit. Udah, Pak. Nah, Itu Makasih dulu Ali. Mau foto dong, Pak. Ayo kita acara moto sebagai Kita lewat mana sih? Oh, Bukanya. bukanya. Ini dia mah ada pencetan. Oh. Tuh, artis mah beda emang. Beda, Ya, lu beda. lihat, no. Diajak mulu dia. Tuh, ada kata Baba. Pada kata Baba siapa sih? Gue mah bingung. Oh. Mana? Bingung ya? Mana wadon. Wadon. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Nah, Kita moro-moro diajak foto wadon. Boro, kita mah. Iri-iri tuh. Sekalinya ada wadon. Janda anak satu. Anaknya sepantaran bapak kita ya. Iya. Apa kamu sakit? Buset, lagi tawa aja, ketawa habis gajian nih, orang senang. Minta jambu ya. Iya, saya minta jambu. Jauh-jauh dari Bojong minta jambu. Betul kali ya? Ya, Teh. Makasih ya. Makasih ya. Pak, makasih banyak, Pak. Pak, makasih. Sukses terus. Ayo, Tuh, gue dikasih jambu. Bayarnya moto. Bayar moto. Bocah jongkok bayar lagi. Mana hasilnya? Oh, Kenapa lu? Buset, udah kayak ini. Tembak, tembak, tembak. Nih, jambu. Ah. Gue di mana duduknya, gue bingung. Di sini nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa, udah. Ah, taruh bebas. Oke. Nah, kebetulan menu kita sore hari ini ada anggur hijau, Tape segala. Tape. Emang tapenya kudu diperes dulu ini. Gue jadiin tua. Timpang sama bapak lu. Kawan bapaknya preman pasar ini. Nongkrong jembatan Serong mulu. Langsung garap, Pak. Boleh, kita langsung cicipi. Cicipi, Bang. Lu diem bae sih, belum gajian apa? Oke, garam kali garam ya di palanya, garam. Cabai juga. Melumpangnya. Enggak usah, Wan. Jadi hari ini oh, sini ngapa? Minggir bae kayak magnet. Belum dibagi duit kali, Pak. Jadi hari ini kita ngebalang kampung apa sih? Kampung apa? Bombay. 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 Jadi hari ini kita ngebalang ke kampung Bombay. Ke rumah selebgram yang namanya udah cukup tercemar ya di Instagram, TikTok. Udah kayak kotoran. Hah? Iya, namanya udah tercemar, terkenal. Namanya Bang Baut. Gitu. Dia mah kontennya apa ya? Kemarin nyelengin duitnya di mana? Kemarin duitnya dicelengin, dimasukin ke celengan, dibuka lagi tukang bakso, coba lu pikirin. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, beli bang. Beli bang. Ada lagi yang mantan sama orang swing. Yang mantan sama bocah swing. Mau postingnya mikirin 3 jam itu, Pak. Iya. Nah, orang hina orang. Enggak, itu. Itu kan reaction. Bukan kita nganuin. Nih, Apa? garam doang tapi ini. Heeh. Cabai lagi mahal. Enggak kayak piring, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kiranya gua ngerepotin nggak, Bang, gua kemari? Waduh, Pak, alhamdulillah emang kalau bicara ke situnya mah ngerepotin. Makanya kalau pelawak ketemu pelawak udah. Jadi dah. Jadi. Tapi yang gue bingung si Ivan ngomong kagak apa kagak, ngapa sih? Emang lima tadi habis makan kecubung nih. Ada awal. Kagak, pelanggaran HP-nya retak jatuh gitu ya. Oh, HP rusak dia? Katanya rusak. Nah, iyalah. Emang bocah zaman sekarang mah banda apa-apa kagak awet, apa kagak awet. Ada udah bela-belain orang tuanya beliin, dijual. Iya, itu lagu anak GHM banyak. Iya. Emang dasar lu anak GHM. GHM gerakan HP miring. GHM gerakan HP miring. GHM gerakan HP miring. Gerakan HP miring. Bisa sampai situ aja. Sampai Konten situ aja. balang gua mah nggak banyak-banyak konten Benar. balang gua. Nah, sampai ketemu di konten balang berikutnya. Betul. Jangan lupa like and comment and subscribe. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ada juga kontennya Bang Baut. Apa lu? Ah, boleh. Konten saya Apaan, ada. apaan? Namanya Bang Baut. Ya, di situ di YouTube. Jangan lupa di like juga. Nah, gua taruh di situ namanya linknya ya. Di deskripsi. Ada juga Ada yang namanya martabak. Martabak apa? Martabak. Mari kita tertawa terbahak-bahak. Nah, kita tonton bareng-bareng, kita ngingat masa Subscribe, lalu. subscribe. Nah, konten dia model kayak pepesan kosong loh itu ya. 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 11.50. 11.50. Pak, like, komen dan subscribe. Si Ipan juga YouTube-nya ada di situ ya. Sampai berjumpa, salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Dadah gayung. Dadah gayung. Pesan-pesan terakhir ada nih. Visi poya, misi poya. Visi misi poya poya. Mulut lu tuh. Buat pepes entai babal. Oke, udah gayung.